Саламланӑ хисеплӗ юлташсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те, ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Ҫак кунсенче Вӑрнар районӗнчи Пӑва ялӗнче пурӑнакан Нина Никитична Курсова Раҫҫей Федераци Президентӗнчен саламлӑ ҫыру илчӗ. Владимир Путин алӑ пусса ҫирӗплетнӗ салам ҫырӑвӗнче ӑшӑ сӑмах нумай. Сӑлтавӗ те ырӑ. Нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пирӗн хаклӑ Нина Никитична Курсова 90 ҫул тутарчӗ. 90 ҫул тесе калама ҫеҫ ҫӑмӑл. Ҫак тапхӑрта темӗн те курнӑ, нумай йывӑрлӑх чӑтса ирттерме пултарнӑ юбиляр. Ӗлӗк нушине нумай курнӑ, халӗ ырлӑх курса 100 ҫултан иртиччен пурӑнмалла пултӑр. Йывӑр ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ Нина Никитична. Хӑрушӑ вӑрҫӑ пуҫлансан ашшӗ йывӑр чирлесе вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. Амӑшӗ икӗ ачапа тӑрса юлнӑ. Хӑй сусӑр пулсан та тӗпренчӗкӗсене ура ҫине тӑратайнӑ. Вӑрҫӑ пынӑ вӑхӑтра та, каярах та ялти колхозра ӗҫленӗ. Вӑл вӑхӑтра мӗнпур йывӑрлӑх ялти хӗрарӑмсен хулпуҫҫийӗ ҫине тиеннӗ. Пур ӗҫе хӑйсенех пурнӑҫлама тивнӗ. Тырӑ та вырнӑ, авӑн та ҫапнӑ, ӳркенсе тӑман. Мӑшӑрӗпе, тӑватӑ хӗрпе, тӑватӑ ывӑла ҫутӑ кунӑн илемне кӑтартнӑ. Шел те, мӑшӑрӗ те, ывӑлӗ те чире пула ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе анне ырми-канми ӗҫлерӗ. Паянхи кун та ӳркенсе тӑмасть, ҫыхма юратать. Мӑнукӗсене алсиш-нуски ҫыхса ӑшӑлӑх кӳрет. Ачисене вӗрентсе кӑларнӑ, кашнине мӑшӑрлантарнӑ. Эпир ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн аннемӗре тав тӑватпӑр. Ҫак сумлӑ юбилейпа эпир унӑн ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем хаклӑ ҫыннӑмӑра пур кӑмӑлтан саламласа пурнӑҫра иксӗлми телей, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ҫулсем иртнине пӑхмасӑр, кашни ҫӗнӗ куншӑн савӑнса, ыранхи кун пирки ӗмӗтленсе нумай ҫул пурӑнма вӑй-хӑват сунатпӑр. Хисеплӗ Нина Никитична Курсова ячӗпе Олеся Яковлева мӑнукӗ шӑрантаракан юрра парнелекенсем, тӑватӑ хӗрӗпе виҫӗ ывӑлӗ, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, 22 мӑнукӗпе 38 кӗҫӗн мӑнукӗ, пур тӑванӗ. Савнӑ туспала антӑм кӳл хӗрне, курас терӗм шуҫӑм килнине, ҫӑлтӑр сӳннине, кун чӗрӗлнине, уйӑхпа хӗвел тӗл пулнине, ҫӑлтӑр сӳннине, кун чӗрӗлнине, уйӑхпа хӗвел тӗл пулнине. Мӗн тери аван эс ҫумра пурри, шар. Ҫакӑнтан ырри. Мӗн тери аван, эс ҫумра пурри, шӑратать юрату юрри. Саврӗ пуль пире юрату турри, пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Саврӗ пуль пире юрату турри, пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Пулас ҫук пуль ҫакӑнтан ырри. Паян эпир хамӑрӑн хаклӑ, ытарайми мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая, йӑмӑка Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Шулхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кивӗ Вӑрмар ялӗнче пурӑнакан Елена Кирилловна Герасимовӑна 75 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Пирӗн анне 1964 ҫулта Канашри педагогика училищине пӗтернӗ. Унтан Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Вӑрмарти иккӗмӗш вӑтам шкулта вӑй хунӑ, кӗҫӗн классенчи ачасене вӗрентнӗ. Александр Ивановичпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ, ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн тавах сана юратнӑ аннемӗр. Юратнӑ ҫепӗҫ аннеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх, пире юратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн тӑма пулӑшнӑшӑн, хальхи вӑхӑтра та аттепе иксӗр ырӑ та вырӑнлӑ канаш парса тӗрӗс пурӑнма вӗрентнӗшӗн тав тума сӑмах та ҫитмест. Тавах сана, аннеҫӗм. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр сана тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен, мӑнукусен сывлӑхне, телейне курса савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, виҫӗ мӑнукӗ, аппӑшӗ, хӑтипе тӑхлачи, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳршӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан. Чӑваш Республикинче Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче Сика Пахом килӗнче хӗр ҫуралнӑ тет. Суйка ятлӑ хунӑ тет. Пирӗн анне Зоя Пахомовна Ильина 1955 ҫулхи нарӑсӑн 13-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ ялти хисеплӗ ҫынсем пулнӑ, ҫӗр ҫинче ӗҫленӗ. Ултӑ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурне те ура ҫине тӑратнӑ. Анне хӗрсенчен улттӑмӗш пулнӑ. Туслӑ та йышлӑ ҫемьере ҫитӗннӗскер хура ҫӑкӑр сӗтел ҫине ахаль пырса выртманнине чунӗпе ӑнланнӑ. Выльӑх-чӗрлӗхне те пӑхнӑ, амӑшӗпе колхоз ӗҫне те ҫӳренӗ. Сакӑр класс хыҫҫӑн ялти Восход колхоза сысна фермине ӗҫе кӗнӗ. Кунта вӑл 35 ҫул ӗҫленӗ. Ӗҫрен пӗр кун та юлман. Ӗҫне кура хисепӗ. Ӑна парнесемпе чысланӑ, Ӗҫ мухтавӗ ордена, Хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ Зоя Пахомовна. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ ялти, районти хисеп хӑмисем ҫинче ҫакӑнса тӑнӑ. Пӗр ялти маттур трактористпа Петр Тарасович Ильинпа ҫемьеленсе пилӗк ача ҫуратнӑ. Шел, атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Виҫесӗр пысӑк ҫухату анне чунне амантсан та вӑл пуҫне усмарӗ. Анне, мӑшӑр ятсене чыслӑн ҫӳлте тытрӗ. Пилӗк ачине пӗчченех ура ҫине тӑратса тӗрӗс ҫул ҫине кӑларма пултарчӗ. Пире анне ырми-канми ӗҫлесе тӑрантарма, тумлантарма, йывӑр чухне пулӑшма пултарчӗ. Пурне те пӗр пек юратса чирлесен куҫ хупмасӑр пӑхса пирӗншӗн вӗрентекен те тухтӑр та пулчӗ. Ача амӑшӗ медале тивӗҫрӗ чи кирлӗ ҫыннӑмӑр. Виҫӗ ывӑлӗ, икӗ хӗрӗ ҫемьеллӗ, ҫурт-йӗрлӗ, юратнӑ мӑшӑрӗсемпе, ачисемпе савӑнса килӗшекен ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑнукӗсем вара чун йӑпатмӑш. Вӑл сакӑр хут асанне, тӑватӑ хут кукамай пулнӑ. Пирӗн анне тӑван ялти Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнӗнче нумай ҫул юрласа тӗрлӗ ҫӗре ҫитнӗ. Эпир, тӗпренчӗкӗсем, вӗри чӗреллӗ, чӗкеҫ чӗлхеллӗ, пӑрчӑкан пек ӗҫчен аннемӗре кӑкӑр айӗнче, чӗре ҫумӗнче тӑхӑр уйӑх йӑтса ҫӳренӗшӗн, ҫутӑ кун-ҫул пилленӗшӗн, мӗн пӗчӗкрен атте вырӑнне те, анне вырӑнне те пулса хӑв ӑшшупа юратӑвне парнеленӗшӗн, тивӗҫлӗ ҫын тӑвассишӗн ырми-канми тӑрӑшнишӗн, кирлӗ чухне ятласа ӑс кӗртнишӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Каҫарсем пире час-часах яла килейменшӗн, йывӑр чухне ҫумра пулса пулӑшайманшӑн. 65 ҫулпа саламласа, нумай ҫул пире савӑнтарса ҫирӗп сывлӑхпа, кашни куна телейпе пурӑнма ҫӗр ҫинче пур ырлӑха сунатпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Эсӗ пирӗн сывлӑш, эсӗ пирӗн тӗнче. Саламласа виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, 12 мӑнукӗ. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене, инҫе ҫул енне эс пӑхса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене, инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑн. пире паян пуҫтарчӗ, кӗреке тулли тӑван тултарчӗ. Куҫӗнче ҫиҫет ырӑ хӑвачӗ, Альбина хӗрӗмӗн ҫӑлтӑрлӑ саманчӗ. Паянхи ырӑ кун юратнӑ хӗрӗме, йӑмӑка, аппана Вӑрнар районӗнчи Ярмушка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Красноармейски салинче пурӑнакан Альбина Юрьевна Ершовӑна ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1986 ҫулхи нарӑсӑн 14-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Альбина Юрьевна мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ, вӗренӳре те, спортра та хастар пулнӑ. Вӑл Трак енри чӑвашпа нимӗҫ гимназине кӗмӗл медальпе вӗренсе тухсан Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче хими тата биологи вӗрентекенӗ пулса тухнӑ. Каярах фармацевт профессине те алла илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйӗн савнӑ ҫыннипе Валентин Анатольевич Ершовпа ҫемье ҫавӑрса ача-пӑчаллӑ пулнӑ. Паянхи кун Альбина хӗрӗмпе Валентин кӗрӳ икӗ ывӑла Максимпа Богдана ӳстереҫҫӗ, пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Альбина Юрьевна аптекӑра халӑха эмелпе тивӗҫтерес енпе ӗҫлет. Валентин Анатольевич мӑшӑрӗ вара предприниматель. Вӗсене ӗҫре маттур пулнӑран районта хисеплеҫҫӗ, кирлӗ вӑхӑтра ырӑ сӑмах каласа йӑпатнӑран юратаҫҫӗ. Эпир те, тӑванӗсем, вӗсене юрататпӑр, хисеплетпӗр. Хӗрӗме ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫемьере килӗшӳпе юрату хуҫалантӑр. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр. Юратнӑ ҫыннусем, тӑванусем, тус-юлташусем, мӑшӑру, ачусем юнашар пулччӑр. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе мала та хастаррӑн утма хавхалантарса тӑччӑр. Ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ыр сунатпӑр сана чӗререн. Ӗмӗрех эсӗ пул ӑраскаллӑ, ҫемьере хуҫалантӑр телей. Сӑмах май, Валентин кӗрӗве те Ҫветтуй Валентин кунӗпе саламлатпӑр. Ирхи сывлӑм пек тулли телей ҫемьере тӗрекне хушма пулӑшакан таса юрату тата сӳнми килӗшӳ сунатпӑр. Саламлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, пиччӗшӗпе йӑмӑкӗн ҫемйисем, пӗтӗм ҫывӑх тӑванӗ. Ҫӗмӗр ҫеҫкере, ҫеҫкере сирень, Шӑппӑн-шӑппӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна манӑн чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗн тыткӑна манӑн чӗрене. Ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ, уйӑх ҫутатать, Ман умра тӑранӑ чунӑм савӑнать. Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, Ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Шӑпчӑксем юрлаҫ юрату юрри, Ман пек телейли ҫӗр ҫинче пур-ши? Эх, савниҫӗм, савни, эс ӑҫта? Юрататӑп питӗ эп сана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫума, Тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Урӑх сарӑ хӗр ҫыпҫӑнчӗ ҫума, Тӑрӑшса санран уйӑрчӗ мана. Ҫӗмӗрт хурланать, хурланать сирень, Ҫеҫкисем тӑкӑнса пӗтнӗрен. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Чунӑм хурланать, йӗрет ман чӗре, Сансӑр телей ҫук ҫутӑ тӗнчере. Ҫӗмӗрт ҫеҫкере, ҫеҫкере сирень, Шӑпӑн-шӑпӑн эс ман умран иртен. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗм тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗм тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Хура куҫупа пӑхрӑн ман ҫине, Илтӗм тыткӑна ҫамрӑк чӗрене. Эпир Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ялӗнчи Наталья Ильинична Яковлевӑна паллӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн аппа нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи Пӳкри ялӗнче Максимовсен пысӑк ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. 1982 ҫулта Юманай вӑтам шкулне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Ӑна вӗренсе пӗтерсен Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ялӗнчи тулли мар вӑтам шкулта 31 ҫул вӑй хунӑ. Ҫав шутран 16 ҫулне 2003 ҫултан 2019 ҫулччен директор ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Нумай хисеп хутне тивӗҫнӗ. Паянхи кун Чурачӑк шкулӗнче вӑй хурать. Вӑл питӗ ӗҫчен, тӑрӑшуллӑ, хастар та пултаруллӑ, сумлӑ ҫын. 1991 ҫулта Ямаш ялӗн хастар та пултаруллӑ, ӑста ҫамрӑкӗпе Евгений Николаевичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлне мӗн ачаран ӗҫе вӗрентсе, ӑс-тӑн парса ырӑ та сӑпайлӑ пулма вӗрентсе ӳстерчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх тытма та ӳркенмеҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, кил-ҫурта ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Ҫемйипех ялта иртекен уявсене хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе клубра юрласа халӑха савӑнтараҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса пӗрре мар малтисен йышне кӗнӗ. Юратнӑ аппа, эсӗ пуриншӗн те ҫутӑ хӗвел. Тавах сана яланах пире тарават кӗтсе илнӗшӗн, пурин валли те ӑшӑ сӑмах тупнӑшӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн, сӑпайлӑхушӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр, вӑй-халу ан иксӗлтӗр. Малашне те савӑнӑҫлӑ уявсем ҫитсех тӑччӑр. Чунтан саламлаканӗсем, пиччӗшӗсен, аппӑшӗсен, йӑмӑкӗн, шӑллӗн ҫемйисем тата юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, кинӗ, мӑнукӗсем, хӑтипе тӑхлачи. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. тӑван анне. Савӑк вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Эфирта ӑшӑ та илемлӗ, чуна тивекен сӑмахсемпе савӑнтарнӑшӑн эпир сире тав тӑватпӑр. Малашне те пире хаваслӑ самантсем парнелессе шанатпӑр. Паян эпир саламсен кӑларӑмӗ урлӑ Тутарстан Республикинчи Ҫармӑсан районӗнчи Кивӗ Йӗлмел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Йӗлмел ялӗнче пурӑнакан Галина Вениаминовна Ивановӑна 55 ҫулпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл ҫак салама илтессе, илемлӗ йӗркесенчен шӑрҫаланӑ ҫыру унӑн чӗрине ӑшӑтасса, ҫывӑх ҫыннисем хатӗрленӗ парнене кӑмӑллӑн йышӑнасса шанас килет. Галина Вениаминовна тӑхӑр ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ вӗсене ачаран ӗҫлеме хӑнӑхтарнӑ. Паянхи кун та пирӗн Галина питӗ ӗҫчен, тӳрӗ кӑмӑллӑ, пурне те пулӑшма хатӗр ҫын. Мӑшӑрӗпе виҫ ача, пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Асли Марина ҫемьеленнӗ, Саша ҫурҫӗрте ӗҫлет, Павел студент. Ивановсен хальлӗхе пӗр мӑнук. Мӑнукне питӗ юратать юбилярӑмӑр. Уншӑн тем тума та хатӗр. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, тӑхлаҫӑм, анне, хӗрӗм, мӑшӑрӑм, кукамай. Эсӗ пире ҫуллахи хӗвел евӗр кун-ҫула ҫутатса, ӑшӑтса тӑратӑн. Ҫак илемлӗ пурнӑҫпа киленсе пурӑнма сана ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эпир сана юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Сана юрататпӑр, мухтанатпӑр. Сана чысласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ тӑхлачипе хӑти, амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, мӑнукӗ, ывӑлӗсем, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Лиза. Ҫапла чӗнеҫҫӗ ӑна татмӑшра. Аппа, инке текенсем те чылай. Ҫамрӑкпа ҫамрӑк, ватӑпа ватӑ пулма пултарнӑран хисепӗ пысӑкрах. Комсомольски районӗнчи Янкасси хӗрӗ саккӑрмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Тӗрлемесри бухгалтерсем хатӗрлекен шкултан вӗренсе тухнӑ. Ун хыҫҫӑн ялти лавккара вӑй хунӑ. Шӑпах ҫакӑнта куҫ хывнӑ та Татмӑш каччи ултӑ ҫухрӑма ним вырӑнне хумасӑр Янкассине сукмак такӑрлатнӑ. Лиза кӳршӗ ял кинӗ пулса тӑнӑ. Мӑшӑрӗн ҫемйи кӳршӗ арҫын те килӗштернӗ ӑна. Малтанах вӑл лавккара ӗҫленӗ. Каярах ял хуҫалӑхӗнче бригадирта тӑрӑшнӑ. Куҫӑмсӑр майпа ял хуҫалӑх техникумӗнчен агронома вӗренсе тухнӑ. 1984 ҫулта ялсенче йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комбинатӑн йышӑну пунктне уҫсан Елизавета Портновӑна приемщик пулма сӗннӗ. Ҫав яваплӑ ӗҫе вӑл пысӑк хавхаланупа кӳлӗннӗ. Тӑтӑшах малтисен ретӗнче пынӑ. Икӗ хут професси тӗлӗшпе чи лайӑххи ята ҫӗнсе илнӗ. Республикӑри Сенкер тӗпел кӑларӑма та хутшӑннӑ. Пасар самани пуҫлансан йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комбинатӑн чапӗ чакнӑ. Ӗҫсӗр юлнӑ пулин те Елизавета Гурьевна пуҫне усман. Юхма пасара ҫул тытнӑ. Ҫемье пуҫӗ Василий Максимович та чӑннипех те маттур ҫын. Вӑл 76 ҫул тутарчӗ. Ялта ӑна палламан ҫын ҫук. Унӑн алли ылтӑнран. Вӑл ӑста электрик, платник, арманҫӑ, пӗлӳ илмен пулсан та маттур механик. Вӗреннӗ пулнӑ пулсан чаплӑ инженер пулнӑ пулӗччӗ теҫҫӗ ун пирки паллакансем. Василий Максимовичпа Елизавета Гурьевна пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитрӗ. Ылтӑн туй вӑл паллӑ уяв. Ҫак вӑхӑта утса ҫитме пурнӑҫ ҫулӗ такӑр та тумхахлӑ та пулчӗ пулӗ тет Елизавета Гурьевна. Пурнӑҫ ҫулне, пурнӑҫлавне пӗр тикӗс туртса пырассишӗн тӑрӑшрӑмӑр тет мӑшӑр. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ. Елизавета Гурьевнӑпа Василий Максимовичӑн ывӑлӗсем те пӗринчен тепри маттур. Николай ывӑлӗ мӑшӑрланнӑ, тӗп килтен уйрӑлса тухса тӗпленнӗ. Алексей Шупашкар хулинче пӗр фирмӑра тӑрӑшать. Кӗҫӗнни кил тӗпкӗчӗ, механизатор юрлама юратать. Амӑшӗпе иккӗшӗ кӳршӗ ялти Самана ушкӑна юрлама ҫӳреҫҫӗ. Районта ирттерекен эстрада юррисен фестивалӗсене хутшӑнса пӗрре мар хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Килте хӑна пуҫтарӑнсан шӑпчӑк сассисемпе мӗнпур тӑванӗсене савӑнтараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Елизавета Гурьевна 71 ҫулхи, Василий Максимович 76 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗсене кӗтсе илчӗҫ. Пӗр-пӗрне килӗштерсе пурӑннӑран ватлӑх кӳрентермест вӗсене. Чунтан саламласа ыр сунакансем виҫӗ ывӑлӗ кинӗсем, сакӑр мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫеҫен тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм хатран, Ҫӑтмахри ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫутӑ кун ҫути пурин валли те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурӑнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 8 800 201 10 70. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.